CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2000 le kum 23 January 18 zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. CNF CNA nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. Ram le miphun caah an nunnak a pemi CNA ralkap hna cu CNF nih an ngaihchiatnak an langhter. Ram le miphun caah a nunnak a pemi CNA Bawino Duh Tin Siam, Bawino Ngun Hlei Par, Rung Bawino Kil Mang, Bawino Sui Len Par le ralkap Van Ceu hna cu an biakam bangin ram le miphun caah an nunnak an pek tiah CNA nih an langhter. Ram le miphun caah nunnak pekmi CNA ralkap hna cu upatnak sang bik kan pek hna i chungkhar ngaihchiatnak kan hrawmhpi hna tiah CNF CNA nih cathanh an chuah. Sac ralkap nih thimnak tuah timnak ah mi zapi i tel lo dingin Chinland Defense for Hualngo ram nih an thanh. Hramhram uknak latu sac ralkap nih thimnak tuah a timmi ah i tel lo ding le bawmchan lo dingin mizapi sin ah Chinland Defense for Hualngo ram nih theihternak cathanh an chuah. An cathanh chungah hramhram in uknak le nawlngeihnak latu sac nih a dikmi cozah si khawhnak ding caah tukum kum 2023 ah thimnak tuah an i tim. Cu kong he pehtlai in sac ralkap nih thimnak tuah a timmi hi CDF Hualngo ram nih kan cohlang hrimhrim lo. Cu thimnak ah mizapi zong i teltum lo ding le bawmchan lo ding in CDF Hualngo ram nih an langhter. Sac nih thimnak tuah timmi hlawh a tlin khawhnak ding caah bawmchantu phu, department le pumpak nan si ah a herh ning in dantatnak kan in pek hna lai tiah cathanh an chuah. Tidim peng ah ZRA nih P2C training an pek hna. Chin ramkulh Tidim peng, Cimpi khua ah Zomi Revolution Army Eastern Command ZRA EC nih P2C training an pek hna tiah theih a si. Cawnnak cu January 16 in 18 tiang nithum chung an tuah i a kai khomi 120 hrawng an si tiah theih a si. Zomi National Volunteer tiah min an pek i atu cawnnak hi a voi riatnak a si cang tiah theih a si. Zomi Revolution Army ZRA hi Chin mipi hriamtlai pawl a dotu phu an si i CNA tal in CDF he zong an rak i kap bal cang. Chin ramkulh peng cheukhat ah sac ralkap nih thimnak caah chungkhar cazin a lak thluahmah. A ra laimi August thla chungah tuah dingin sac nih timhtuahnak a ngeimi thimnak caah Chin ramkulh chung peng cheukhat ah chungkhar cazin le minung cazin innkhat hnu innkhat luhchuak in an lak tiah theih a si. Chin ramkulh khualipi Hakha cu January 13 in palik ralkap le nan CDM pawl nih chungkhar cazin hna an lak tiah Hakha khuami pakhat nih a chim. Khuathar ahcun nihnih thum hrawng an lak cang. Nan CDM pawl, palik, ralkap zong an i tel. Nan CDM pawl nih an lak i an pawngkam ah palik le ralkap nih an cawngh hna. Me kan thlak lo hmanh ah min cazin an lak ning in me an rel lai tiah kan ruah. Tlukrualnak a um lai lo ti cu a fiang ko tiah Konathong Burmese ah a chim. Hakha khua minung cazin laknak cu January 17 18 ahcun Hermon le Bethany sang hrawng ah an lak thluahmah lio a si tiah Hakha khuami pakhat nih a chim. January 17 zinglei ah khan kan inn an rak phan. Kan chungkhar cazin chung in hodah a um ti lo, hodah a tang timi pawl hna kha an kan hal tiah a chim. Falam khua zong ah sac ralkap pawl le GAD zung rianṭuantu pawl nih innkhat hnu innkhat in an lak thluahmah i thimnak he pehtlai in a hmuhning zong kha atu bantuk in a chim. Inn tiang anmah pumpak in cazin an rak lak. Nan duh ahcun thlak lo zong a ngah ko ti phun khin an rak zoh. Cazin an lak ruangah kan thlak hrimhrim lai tinak a si lo. Kanmah duhthimnak a si. Nan thlak hrimhrim lai ti zong a um lo tiah a chim. Cu bantukin Matupi khua zong ah sac ralkap nih chungkhar cazin an lak lengah minung cazin zong an rak lak tiah theih a si. Chin mipi hriamtlai phu hna nih cun sac ralkap nih tuah a timmi thimnak kha an doh i sac he rian a ṭuanṭimi paoh fakpi in dantat nan si lai tiah an thanh. January 13 ah Hakha khuachung i minung cazin a lami palek phu pawl cu mipi hriamtlai nih an kah hna i palik pakhat a thi, pali an i hliam caah Hakha khuachung ah himnak an rengh tiah theih a si. Lamcung hmunkip ah an ke in pathum pali hrawng fonh in an i chok lengmang tiah Hakha khuami pakhat nih a chim. Sac nih thimnak caah minung cazin laknak cu January ni 9 in 31 tiang pehzulh a si lai tiah an rak thanh. Shwebu ah sac rallam sial ralkap cu an doh hna, pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Shwebu khuachung ah a ummi khua pawl ah rallam sialmi ralkap cu hriamngan in an kah hna i pahnih an thi tiah Nela Sacha Shwebu phu nih an chim. January 13 ni Meishan ah sac ralkap pathum an thi i pathum hliam an tuar. January 16 Meishan cu thli a hrang tuk caah kan i timhmi a khen lo nain sac ralkap pakhat hliam fak ngai a tuar tiah kan theih. Cun sac ralkap lei nih lam ah aa chokmi mipi pawl an tlaih hna. Mah caah mipi lei zong nih sac ralkap an umnak hmun pawl he aa naihnak ahcun ralrin in kal u. A dang mission pawl zong tampi in tuah khawhnak ding kan bawm cio u tiah Danger Force LPDF i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu January 13 ah Danger Force LPDF, Ngwedaung Revolution Force NDRF, Zero Kirila phu, IBEX phu le Ayado PDF pawl i fonh in an tuahmi a si i January 16 cu Danger Force LPDF, Ngwedaung Revolution Force NDRF, MRTE phu, Tayangu Guerrilla Force, Mai Minta Me-auk Guerrilla phu pawl i fonh in an tuahmi hna a si tiah theih a si. Ayadaw ah a ummi sac ralkap gate cu PDF nih nili chungah drone in oihnih an kah hna i sac ralkap pathum an thi, tam hliam an tuar. Sagaing ramṭhen, Ayadaw peng ah a ummi sac ralkap gate cu PDF ṭangṭi phu nih January 13 le 16 ah drone in an doh hna ruangah sac ralkap lei pathum an thi i tam hliam an tuar tiah theih a si. January 13 zing sumlam 10 hrawng ah Ayadaw hnulei chuahnak lam ah thazaang 20 hrawng an umnak sac ralkap gate cu drone in an kah hna. January 16 zanlei sumlam 4 hrawng zong ah Ayadaw peng Pha-Oktaw khua ah thazaang 30 hrawng a ummi sac ralkap gate cu mipi vengtu phu nih drone in an doh hna tiah Danger Force LPDF phu sin in theih a si. January 13 ni Meishan ah sac ralkap pathum an thi i pathum hliam an tuar. January 16 Meishan cu thli a hrang tuk caah kan i timhmi a khen lo nain sac ralkap pakhat hliam fak ngai a tuar tiah kan theih. Cun sac ralkap lei nih lam ah aa chokmi mipi pawl an tlaih hna. Mah caah mipi lei zong nih sac ralkap an umnak hmun pawl he aa naihnak ahcun ralrin in kal u. A dang mission pawl zong tampi in tuah khawhnak ding kan bawm cio u tiah Danger Force LPDF i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu January 13 ah Danger Force LPDF, Ngwedaung Revolution Force NDRF, Zero Kirila phu, IBEX phu le Ayadaw PDF pawl i fonh in an tuahmi a si i January 16 cu Danger Force LPDF, Ngwedaung Revolution Force NDRF, MRTE phu, Tayangu Guerrilla Force, Mai Minta Me-auk Guerrilla phu pawl i fonh in an tuahmi hna a si tiah theih a si. Thai ah fiu a pharmi tilawng cu a puak i minung pakhat a nunnak a liam. Myanmar rammi pathum an i hliam, paruk an tlau. Nizan January 17 Thai ram Samut Prakham pengkomh Mae Klong tiva ah a ummi fuel a phormi tilawng pakhat cungah puak in mei a kangh ruangah pakhat a nunnak a liam i pali hliam an tuar i a tlaumi zong an um tiah Bangkok Post News nih an langhter. Mawng khua Mae Klong tiva cungah a ummi tilawng dinnak ah rem ding in a ummi tilawng cungah nizan zing sumlam pakua hrawng ah waring an saw lio ah a puak i a kang tiah an ṭial. Tilawng cungah Myanmar rammi tal in rianṭuantu pahra le tilawng dinnak ah a ṭuanmi minung 30 an um tiah pengkomh ukbawi nih news ah a chim. A puah ruangah rianṭuantu pakhat a nunnak a liam tiah an langhter i aho si timi an langhter rih lo caah Myanmar mi si le si lo theih a si rih lo. Rianṭuantu Myanmar rammi pathum le Thai rammi pakhat cu hliam an tuar i Myanmar rammi paruk le Thai rammi pakhat an tlau tiah an langhter. A puak i a kang lio ah tilawng cungah hin fuel liter 25,000 le diesel liter 20,000 a um tiah pengkomh ukbawi nih a chimmi cu an langhter. Chun sumlam pakhat hnu ah mei cu an thah khawh i rianṭuantu minung pariat an tlau tiah Maritime Department nih an langhter. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.